زما نوم عاصم خان دی. موږ د ټوپۍ نه کډه رابار کړې ده. نن هم درېیمه ورځ ده. Bu yerda 3 kundan beri kutib o'tiribmiz, lekin bizlarni chegaradan o'tishga ruxsat bermayotir. Men bilan butun oilam bor. Ayolim bemor, yuragi kasal, doktordan varaqim ham bor. Butun oilamiz 16 kishidan iborat. Bu motorga arzishli mollarimizni yuklaganmiz. Yomg'ir yog'a boshlagan. Bu yerda darbadar o'ltiribmiz. Bu yolg'iz meni muammom emas, uni o'zim hal qilsam. Balki yuzlab oila mendek bu yerda motorlarda bori yo'qlari bilan kutib o'tirishibdi. مسئله وي نو بیا به موږ حل کړې. د خاص کونړ اوسېدونکی. 5-6 کاله مې وشول میرپور آزاد کشمیر کې. Kunar viloyati yashovchisiman. 39 yil bo'ladi Pokiston nazorati ostidagi Kashmir hududida yashardim. Barchamizni Pokiston hukumati badbaxt qildi. U yerda bizga na uy qoldi va na joy. Hamma ko'plab mushkulliklar bilan ro'paro bo'lishdi. Bu yerda 3 kundan beri kutib turibmiz. Muammolar talay, yosh bolalar bor va ayollar bor, bemorlar bor, juda qashshoq oilalar bor. Bu yerdagi oilalar erta topsa, oqshom topa olmaydi. Ba'zilari yo'l kiroyalarini qarz olib kelishgan. Bu yerda qachongacha kutib turishsin? یو نفر ماته ویل، وایي زه د Bir nafar menga Chorsadadan oilasi bilan kuchi borlari ortilgan motorda kelayotganda Pokiston polisi uni to'xtatib, pulini olishgan. Bu zulm emasmi? Chegara tezda ochilishini va biz baxayr o'tib ketishimizni istaymiz. چې دغه لار موږ ته خلاصه کړي چې موږ د خیر په خیر تېر شو. نن نو خامخا چې یو ورور د ورور نه جدا کېږي، خامخا به هغه ته یو احساس کېږي. Biz bu yerda pokistonliklar bilan ikki inog'idek yashardik. Albatta, bu yerni tark etish biz uchun oson emas. Ko'nglim hislarga to'la. Umidsizlikka tushganmiz. Shaxsan o'zim 5 lak rupiyadan ortiq zarar ko'rdim. Meni o'g'lim 5-sinfda darsda edi. Uyimizni tark etmasdan avval unga vatanga ketamiz deb aytganimda, u yig'ladi. Meni maktabim qoladi, meni do'stlarim qoladi, dedi. Qanday qilaylik? Boshqa choramiz yo'q. Men shu yerda turmush qurganman. Chorsadadan xotin olganman. O'z afg'onlarimizdan. Ammo u Afg'onistonni ko'rmagan. Biz birgalikda butun oila, katta-kichik hammamiz Afg'onistonga ketayapmiz. Aramizda bemorlar ham bor. Afg'onistonda uyimiz bor edi. Ammo bilmaymiz, vayron bo'lganmi yoda yashashimiz mumkinmi? Borganimizdan keyin bilamiz. Afg'onistonda qish qattiq keladi. Biz bori yo'g'imizni juda arzon sotib, faqat bistaralarimizni o'zimiz bilan olib borayapmiz.